pinibirta arjuitha pinibirta thanbang hi nili monjerong pipi aprang si birtam ton penche pajir midam de aprang prang birtam kumpi arjuponitha Apar doigrum Lokhiram arong chek adolong rat atum thurpak pen kikim kerang pon Bharatiya Janata Party Bithungreng Thama MSC constituency along sector mid amai kangnipon PMAYG ahema phanpura thebo pharche lapen pharkong athengpi lardangji pu kachoning ripon Nilip constituency arlo APHLC youth wings kesengamai kangnipon Birtam kumpi arju igderapi puthot birtam tonpen chepajir midam sena Lakhain korapon nilip MSC constituency ke parlo apar doigrum Lokhiram arong doigrum aroy rong arad atum ajonar loka chehela jia phanpura rong arad atum thurpak pen cheka dolong kikim kerang pon Jongpon me apar doigrum arong arad atum methang arong kache lenga towar mesen nangji mate langthe langplenga hutpen jok nangji pusi methang arong arad atum thurpak si cheka dolong kim rang ponlo labang solong chek mate Jinta khai hui ke namji aphan pura nilibrat cyclem bangphu James phangcho chidunsi tangka kerap pipa jirdunlo labang solong kache tongdun Nogen be Mendelssohn rongphar Daniel katharatum che tongdunsi bidisore pidunlo Jasemet upper degroom arong gaubura Baliram rongpi lapen rongara tame Carmela ratum James phangcho aphan lapen alang liari sangho tumaphan ninga klongpen kachoro alam the pipa jirponlo Nijang Karbi Anglong arlo Bithungreng Thama constituency arlo pai ni phahini arni Maya Longkachetong Jitulal Hasnu veterinary board chairman Vidya Singh Teron Menmeji Lamps chairman lapen Ari Sanghotum sitami chetong dunpen Mai RDP dun Bithungreng Thama Lakha Cap Sector 1 Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aning kemesen penajok BJP claim rapet Ari Sanghotum sitami aning kaching sam ke dokogajok CM kapin khata tengpen Vidya Singh Teron pen mai chepahem phuponsi Bithungreng Thama sector 1 along mai ingni ponlo lapen mai along lamthe jaipon ke non ke wangji MSC election ahut 90% vote chepalong ponangji pura Vidya Singh Teron dode sang sepen mai kaningje pon lapen bangso MSC election ke 90% longwek popu ning chethe pon lapen haladak arong arada tumsi tame aning chetherinti athe Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang doti ke kado kawe BJP klembang phiatum anke kanghon pachihoman lapen MSC election aprang kado kawe reserve along kedo aradatum longle patta sitame long et polasi Bithungreng Thama along Pli sector emethang election ason lopusi chema thanangji sarkar doti ke chebohongchar bo saita nangne lapen hailo pulotangte ajat asai doan sitame long et polapen pahai ponvek nang popusi Vidya Singh Teron bangso maya long lamthe jaipon Dongka mukam pen bertapang dakpon Robinson Rongpi News 24 Karbi Anglong Jakhong ni phai thongke brai CR ni Nilip constituency arlo APHLC youth wings ke sengamai kangni pon Labang Somaya long APHLC amai phu JI Kathar Angtong Ingti Kathar APHLC spokesperson Samson Teron legal cell secretary Pranjol Crow Dipen Rongpi Robinson Phangchotum Chetongdun Mai Chengche aprang Jakas pen kachesong ahut apran kedam Rahul Singh Naraphanta Chikimo Padupon Bangso Amaya long Central Committee along Vice President Rajesh Tisopen Mai Chepahem Phuponsi Nilip constituency youth wings kesenga Maya long Arpuke bakpon labangso along pen Nilip constituency youth wings ke pachari ponji aphan Mebhua ke hai Devinson Be lapen Vice President Region Phangcho Archo Teron General Secretary ake hai Dervin Teron Assistant Secretary Mirdalin Phangchopi Hai Singh Kro lapen Hewali Teron pi Dihin Rimbang Nogen Ingti Dihin Rimbang Gigon Ingti Kathar Alangli Tumpen Arpu Deng Ponsi non MSC Kilik ahut ke claim ke damji aphan Chingki Chethan Ponsi bangso amai mesen pen pajut pon
লাখাইন কয়রা ফনিলিপ ডেভেলপমেন্ট ব্লক के पारलो अंकांग वो फोंगरों पी आरोंग अलong सरकार पेन के पिया हेम PMAYG ahem aphan ke panong pipon atheng pi ke thengpi kangduk nai arak kawe atheng pi pharche pharkong lapen thebo atheng pi si contractor ke thondam roi ahem phuatum aning kangsam se chipaklang pon Koilamatia Havar wo Pongrong pi arong amikar project ingtia hem 2018-19 aning kan pen PMAYG ahem ki kimpi pon contractor supervisor Jiten Hanse henlo laso ahem asar nunga phan thengpi nang palelo bonta laso thengpi ke C class mate arakawe athengpi thondam roilo ahem ta kim patang pi pe parjap krangsi bibomlo laso thengpi ke tingki de bahota phere memeji athe bob jeng jeng anpin Borbor adib det pusita ningka nisita ingthang thede je tomon ke jablote pon raiji sarkar ke dukke lagatumta arniar bepen joknangji pumathasi ahem patang deji aphan tangka dorchit pilo bon tanon ke contractor ta arleng ahem phuta arleng amat non ke arleng detlo lapusona thengpi ke pipon ke ingjen so memelo Prabjen pen lahaya thengpi kaprek si puthot nang pipon thunangji nang pipon tangtang ke asap memuchot athengpi nang pipon si ke me pusi hemahem phuatum pen arpu ke dowek aphan sodak pen pachini pon choki hola pen berta pang dakpon Anilson Rongphar News 24 Karbianglong Pinya berta ke lans kantong pon iglo domi thakme kardong